kita setumat aja malah. Inggih, karena nak habis ini ulun ke Sungai Danau pulang. Dari Sungai Danau kena malam ke Pelaihari pulang. Nah, jadi hari ini setumat aja ulun uyuh banar, guring kurang guring jua nah. Nah, lah. Nah, alhamdulillah lah. Jadi mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebih. Napa? Baluman kah? Nyata eh. Mun ampai wahini kada disangui orang. Kada, begaya aja lah, gaya aja, tapi bujuran kaytu nah. Lah, dah sebelum ulun mulai, yang di belakang ibu-ibunya jangan ada yang bependeran. Dengarakan baik-baik. Nah, insya Allah mudah-mudahan kita mendapat pahala dan jalan yang lebih tinggi lagi dari Allah Subhanahu wa Taala. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menyauti salam mudahan masuk surga. Oh, mun urusan surga nyaring banar. Yang kada menyauti salam ulun doakan mudahan masuk angin. Kada tahu eh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzina la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal majdi wal wafa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala al-Imam Busiri rahimahullahu ta'ala fi Qasidatul Burdah, saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajin minad dulami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami wa qad jama'atka jami'ul anbiya'i biha war rusuli taqdima makhdumin ala khadami wa anta tahtariqus sab'at tibaqa bihim fi mauqifin kunta fihi sahibal alami. Amma ba'du. Habainal kiram, ma'asyiral habaib, para habaib duriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para syaraib, wabil khusus wa nakhussu bi dzikri akhinal kiram Al Habib Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al Haddar dan Habib Sulaiman Al Idrus. Napa? Lain kah? Hah? Tahu eh? Alhamdulillah. Al Habib Hasan Al Idrus. Masya Allah, kita doakan para habaib, mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya. Allah sehatkan badannya. Amin. Dan saya hormati juga para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, wabil khusus guru kita, Guru, hah? Hah? Guru siapa? Tahu eh? Guru Sahruddin dan qori kita tadi yaitu Guru Firman, STM. Apa STM, Bib? Susu, telur, madu. Nya manusia tu baik harus ada titelnya seberataan. Banyak lo wahini doktorandus, profesor, insinyur, SS, ML, SML, ukuran baju. Banyak wahini. Kaya ulun nih sama jua. Ulun nih Habib Mustafa bin Soleh Al Haddar, SH. Nah, SH jua ulun nih baik. Kada pian nang nganga-nganga ini aja. Mbak, apa tuh SH, Bib? Salawar handap. Mbak. Nah. Dan yang saya hormati juga para pejabat pemerintah, TNI Polri-nya, reda harapan ada jua buan corona. Ya kan? Bapak camatnya, kepala desanya adakah? Kadada. Kadada kah? Ini kada menyauti, nah, pina koler banar berataan. Kepala desanya ada kada kah? Kada ada. Kada ada kepala desa kah? Kada ditakoni mun di rumah. Pak, Bu, kepala desa amunnya diundang maulitan kada mau datang, kifayah orang meninggal kada mau datang, ke masjid kada suah, ke musala kada suah sembahyang, nang dudi jangan dipilih lagi. Kenapa, Bib? Menyabaki kampung bener eh. Dasar bujur jua. Ya lah. Bujur kada? Nyaringi bujur kada? Kita eh. Tapi munnya ada kepala desa yang rajin ke masjid, diundang maulitan tetangga datang, burdahan datang, yasinan datang, orang meninggal datang, nang nu dipilih lagi. Ya lah. Buhan kampung napa ngarannya nih? Hah? Muara Kintap. Buhan Muara berataan kan nih? Ya nggak? RT-nya ada RT? Mana, mana? Mana RT-nya, mana? Mana? Sidin kah? Masalah bujur jua kah? Pak RT, nggih, kada ada potongan bilanya. Lah, kada Pak RT buhannya bahapal, bian bahapal Pak RT tu. Kira kan ada lurahan KTP nih. Kita doakan Bapak RT kita, mudah-mudahan sidin kaitu-kaitu ja. Nah, hadirin wal hadirat, segenap panitia penyelenggara hari peringatan Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dirangkai dengan acara haul seorang wali Allah Subhanahu wa taala, orang yang saleh, orang yang hidupnya beliau itu dikorbankan untuk Allah Subhanahu wa taala. Siapa beliau? Kiai Haji Muhammad Zaini Ghani. Mudah-mudahan kita seberataan mendapat berkah daripada orang-orang yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah takdirkan kita, Allah kumpulkan kita di dalam raudhah min riyadil jannah, di dalam taman surganya Allah Subhanahu wa taala di dunia. Insya Allah kelak di surganya Allah kita dikumpulkan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pak, Bu, Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, apa kata Nabi? "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh." Pahamlah? Dah rapat. Ya kan? Ya kan? Khairukum, sebaik-baik manusia di antara kalian, man tala umruhu, yang umurnya panjang, wa hasuna amaluh, amalnya baik. Diundang ke musala, datang, biar lawas mahadang, ikhlas hati. Ini ada jua, ya kah? Mana mahadang lawas banar, gelisah banar sudah. Ya kah? Abut sudah. Nah, coba punya orkesan dangdutan. 3 jam, 4 jam digasaknya aja. Yalah. Jelas. Di mana, Bib? Muara Kintap. Iya kah? Bah, jam berapa aja pian ditunggui mun dangdutan. Ya kah? Sampai jam 2, jam 3 malam gin kada beguringan, kada apa-apa, munnya orkesan bedangdutan. Yalah. Nah, buan mana, Bib? Buan sini, Bang. Nah, tapi kadang-kadang munnya itu, Pak, napa? Karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Amalnya baik, datang diundang, ikhlas karena Allah. Kada mengharap imbalan napa-napa. Yang dicari napa? Ridha Allah. Yang dicari napa? Syafaat Nabi. Kalau aku meninggal, pengen mendapat syafaat Rasulullah. Tuh yang dicari tuh. Ikhlas karena Allah. Kada kaya buhan pian nih. Hadir ke sini kada ikhlas. Nang dicari napa, Bib? Makanannya banar ai. Ulun tahu aja. Ya apa aja. Munnya kada ada makanan, taruhan nah, berapa taruhan nah? Hah? Munnya kada makanan di majelis nah, kada harapan ada orang ha. Apalagi bubuhan muara sini ni, pasar ni, ni pasar kalo. Iyalah. Buhan pasar kalo nih. Iyalah. Bah, hobi banar makan. Apalagi babinian, bah. Babinian nih bae ban kada kisah lagi. Mun suruh makan, coba lihat di luar tuh oleh bibiniannya, lama-lama berataan. Lakiannya pina kembali maras, kasihan, kurus-kurus berataan tadi nah. Muha pina kurisaan berataan. Kurus-kurus kasihan, babiniannya kencang-kencang makan bae. Mbah, kada kisah lagi, makanya babinian mun undangan ke mana-mana seruan yang dibawa tasnya, kada mau nang halus, nang ganal. Kenapa, Bib? Membuati wadai nyaman. Mak dijulungi nasi sabungkus, disimpannya dalam tas. Bapadah kada dapat, padahal sudah buat dalam tas. Tu babinian tu. Binian di mana, Bib? Muara kitab. Mansaruan mintu jua, pian babinian wahini bae. Ni bahasa Banjar paham lah? Paham berataan lo? Nah, apa pina nganga-nganga berataan kada jelas. Ya kan? Apalagi mun saruan babinian pian, ya Allah, kada kisah lagi bae. Binian nih, mun saruan. Bah, soto, hantam rait, gaduh-gaduh, sikat jua, rawon, sikat jua, sop, sikat jua. Putu mayang, kagoleh, habis jua, enam piring sorangan ja. Mbak babinian tu, bulik ja dari saruan, mambuati amplop, berapa isinya? 2000. Ah, ban mana, Bib? Muara Kintap. Ah, makan kencang banar, memberi 2000. Pengantenan ada nang amplop kosong, dijulung bungul banar hidup. Ada jua kaitu, boy, pian saruan. Nah, terima kasih banyak lah, jar uma, ya makasih. Amplopnya kosong. Ada jua, ada nang isi daun, ada jua, ada nang isi duit receh, ada jua, wahini. Makan kencang, ya kan? Tapi kenapa, Bib? Ya, alhamdulillah. Daripada garing, makan bubur ja kada nyaman mun garing. Iyalah, bujur lah. Orang baik munnya garing, makan bubur ja kada nyaman, biar sugih. Ya kan? Mobil lima, kelotok lima, sepit 10. Sepit ni sekampungan punya aja. Ya kan? Tapi garing, nyaman lah? Kada. Apalagi kena setruk, muntungnya miring. Bah. Makan napa aja disurungi kada hakon. Ya kah? Kenapa? Kada masuk nang makan. Kita hidup pas-pasan kaini bae, tapi makan nyaman. Makanya ulun melihat muha-muha pian berataan pina pas-pasan. Ya kan? Tapi kenapa, Bib? Makan nyaman, nikmat. Nah, hantup berait. Undangan di mana aja sikat berait. Begawi, ya kah? Begawi melaut di mana-mana kah? Bah, pina uyuh-uyuh tasandar di pinggir, anu, di pinggir kelotok. Nah, lalu rokok, baju babacul. Nah, ngorok. Bah, nyaman banar, Bang. Nikmatnya luar biasa. Ya kah? Makanya kenapa, Bib? Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah berikan sehat kepada kita, alhamdulillah. Orang nang bahagia tu bae, buai dua aja. Kenapa, Bib? Yang pertama, sehat. Nabi Sulaiman tu, Pak, sugih. Nabi Sulaiman, ada yang patuh kah? Ada yang patuh kah? Ini pina nganga-nganga berataan buhannya nih. Heng berataan pinanya. Kada nyambung. Penderi. Bah, nganga-nganga munnya ada makanan, bah, iyanya. Nabi Sulaiman patuh lah. Kalau. Ya. Nabi Sulaiman tu, Pak, penyugihnya Nabi di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman. Pendudian masuk surga. Han? Sugih, pendudian masuk surga. Nang miskin, bedulu. Nang miskin munnya meninggal, napa aja ditakuni malaikat. Ya kan? Bisi napanya, jar malaikat. Kadada kata aja. Rumah, Bang, minjem lawan keluarga aja. Iya kan? Bang, kendaraan, Bang, lawan tetangga katanya minjem. Bah, jar malaikat nih mengalihi bener aja, kada bisi napa-napa, baik dah masuk surga aja dah. Mengalihi menakuni bener aja, jar malaikat. Nah, nang sugih, pertanyaannya banyak, bae panjang. Ya kan? Han, orang sugih bedudi masuk surga, nang miskin bedulu. Makanya ulun doakan buhan pian seberataan ini, mudahan miskin berataan. Kada mau kah? Kada mau kah? Jangan, biar baik ulun handak sugih jua tawa. Kada paham buhan ini. Nganga-nganganya. Celeng-celeng, matang boy perkelahian. Mbah. Iya kah? Sugih kalau diberikan harta manfaat, ya kah, diinfakkan di jalan Allah, bagus. Ini kadang-kadang napa? Diulah maksiat. Duit banyak diulah maksiat. Nukar ayam 30 juta, 20 juta diadu. Ada jua nang kaya itu, bungul banar hidup. Mbah. Ya kah? Sugih tapi kada manfaat. Ya kah? Orang apik tu, Pak, al-bakhil qarib minan nar ba'idun minal jannah. Parak lawan neraka, jauh daripada surga. Makanya munnya ada di kampung pian yang sugih tapi apik, jauhi ja, jangan diparaki. Amunnya mati biar ja kada usah didatangi. Biarnya mengubur sorang sana. Bajalan bujur jua. Yang berikan nikmat Allah, yang berikan rezeki Allah. Yalah, semuanya Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Apik, naudzubillah. Bah, dah kada kisah lagi. Urus, Pak, pun urusan duit nih, Pak, kada kisah lagi. Ya kah? Makanya kenapa, Bib? Nah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Infakkan sebagian hartamu di jalan Allah agar manfaat dunia akhirat. Jangan apik-apik jadi manusia. Menyumbang langgar aja kada kawa. Kipas angin tudungnya kada ada, ditukarakan kada jua. Ini kada babasuh berapa tahun dah nah. Mun 10 tahun dah sako. Nang nintu tudungnya kada ada. Rupanya diulah saringan iwak sako pinanya dicuntan. Nini ya jua, ya Allah, betagar. Ya Allah, dekor ih aja pang nah, harat banar, berapa nyewa nini leh. Nah, kipas angin buruk ini tekannya aja. Iya, apik-apik wan kampung ini. Coba ditukarakan kipas angin tu nah, biar menyamani orang beribadah tu bahala. Rumah harat-harat. Ya. Mbah ini ulun madahi aja lah. Ulun madahi aja. Biar sadar. Ini kipas angin tadi kasiannya nanti. Empat-empatnya kan ada tudungnya berataan. Nyewa dekor larang, tudungnya kipas angin kada ada. Jangan ini nang diurus. Mbah, syukur jua BP hidup, bujur jua lah. Dipikir-pikir. Jangan apik-apik jadi manusia. Amunnya baorkesan, badangdutan, bakaraoke, darah telinganya nih, berapa puluh juta aja dibayar. Galang bini gin dijual, kendaraan dijual. Nang mula maksiat tu nah. Kenapa beranai? Nukar kipas angin ja kada kawa. Ini berdebu berataan ni, ya Allah ini. Berataan berdebu. Nini Pak e, munnya pian dicelupakan ke banyu sungai sana, ini iwak siup berataan. Lihati aja tuh. Jangan apik-apik nang sugih-sugih nih telinganya nih, dengarakan. Beri gitu kan kipas angin. Pak RT, tukarakan Pak RT. Kipas angin Pak RT. Mbah, nang ada ni handak di museum ja dah. Ya, kadaluarsa. Nah, munnya baorkesan, badangdutan, bakaraoke, kendaraan gin dijual, galang bini gin dijual. Nah, ini pengen masuk surga. Bah, darapan. Mbah. Iya, nah, urusan duit nih, Pak, manusia ni kada munafik. Siapa nang kada katuju lawan duit? Sabarataan katuju duit. Ujar orang Arab napa? Bil fulus kullu syai'in tembus. Ma fi fulus mampus. Jar orang Arab, bujur jua sekalinya dipikir-pikir lah. Mbah, Pak, munnya bisi utang nih, pian, ya Allah. Nyewa kelotok beutang. Pikiran, Pak e. Ya kah? Jual iwak ke mana-mana beutang. Pusing kepala, Pak e. Rambut nang asalnya di muka sini nah, tundur ke belakang. Ini napa? Bersih, licin. Kawa diulah kaca ini nah. Bah, lapangan terbang Samsudin Nur. Kada kisah lagi. Kenapa? Mikiran utang ja. Han, tuh urusan duit aja. Bujur jua jar orang wahini leh, adul. Ada duit urusan lancar. Bujur jua sekalinya, Pak e. Mbah, manusia ni kada kawa pian hidup kada beduit nih. Ya kan? Tagihan datang banyak banar, kredit plus datang, dipa datang, oto datang. Aduh. Nah, napa lagi? Datang berataan utang, menagih ke rumah, duit kada ada, pusang bae. Ya kan? Rumah tangga tu rancak bekelahi, baurusan apa-apa, cerai-cerai segala macam gara-gara urusan duit. Iyalah, kuitan membunuh anak gara-gara urusan duit. Anak membunuh kuitan gara-gara urusan duit. Urusan dunia aja diurus. Akhirat kada pernah diurus. Adalah kita mikirkan kalau anak kita kada sembahyang? Ada. Kada sholat, dibiarkannya aja. Ya, tapi urusan dunia nomor satu, becari, behimat, tengah malam keluar dah, becari, cari iwak, lawan lampu di kepala. Nah, tengah malam pulang sampai subuh, sembahyang kada. Ada jua tu bae. Di mana, Beb? Sini. Begawi tengah malaman ke mana-mana. Ya Allah, meminta lawan Allah yang ampun rezeki, yang ampun pemberi rezeki itu nah. Ya, kada hakon ja buhannya nih. Ini nah, angkanya baik-baiki musala ni baik. Tuh lubang tuh nah, dimakan tikus pinanya tuh. Coba dibaiki bagus sih. Iya kah? Nah, ini rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bujur munnya ada bisi duit, royal kita tapi untuk Allah. Bagus. Ya kah? Kada munafik bae urusan duit ni, bujuran pian, ulun gin katuju jua. Tapi mun ulun bae lain, lain pada pian. Mun ulun ni bae bilang kada katuju lawan amplop kaitu nah. Mun amplop ni bae di warung-warung banyak aja bejual bae. Yang penting napa? Nah, iya toh. Apa itu paham Pak RT? Ya kan? Nah, ulun bae dulu, dulu lah, dulu pernah diundang orang bae. Dulu. Jam berapa? Dulu pernah bae diundang orang. Ulun mun diundang orang ceramah ke mana-mana bae pasti bawa qori. Beb, bangun qori. Nggih, beres. Siap. Babangun qori. Wahini, Bai, ampih ulun, Bai. Tobat kada handak lagi baqori. Kenapa, Bib? Amplopnya rancak banar tahurup. Makanya wahini ampih ulun, Bai. Kada handak lagi ulun. Ya kan? Bah, pernah suatu saat terakhir semalam yang membawa nintu, Bai, ulun ambili, Bai. Ulun ni, Bai, ke mana-mana nyupir surang, Balikpapan, Pangkalan Bun, Samarinda, ke mana-mana nyupir surang. Semalam ulun ambili qorinya, Bai, ulun antarakan, ya kah, tuntung acara ulun antarakan ke rumahnya. Belum sampai ulun ke rumah, ditelepon ulun qori. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Sudah sampai kah, Bib? Belum, jar ulun. Alhamdulillah, Bib. Kenapa, jar ulun? Alhamdulillah, Bib. Alhamdulillah, Bib. Ya kenapa? Alhamdulillah, alhamdulillah. Kenapa? Alhamdulillah, Bib. Ulun, Bib, dapat rezeki banyak, Bib, hari ini, jar. Bah, alhamdulillah, jar ulun. Ya rezeki pian sudah tu kena, Bib lah. Munnya ada acara pulang, Bib, kiau ulun kena, Bib lah. Inggih, iya ja, insyaallah, jar ulun. Bah, alhamdulillah, Bib, ulun kada suah, Bib, diberi orang kaya ini, jar. Bang, berapa diberi orang? 3 juta, Bib, jar. Oh iya kah? Alhamdulillah, jar. Ulun, Bai, mendengar 3 juta, hati ini pina lain ja. Ini musian yang pun ulun berapa nih, tahurup pulang jagarnya lu mati ulun ini. Lalu menjapai ka amplop di kantong, Bai. Menjapai. Oh, kada kandal jua, alhamdulillah, jar ulun. Berarti munnya qori ini 3 juta, berarti ulun 4 juta nih, 5 juta nih dapat nih. Sudah, duduk, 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 duduk. Duduk tampar nih. Ya kan? Paling dalam 4 juta, 5 juta Bai dapat nih. Bah, himung banar dah kandal. Sudah, masuk ke dalam rumah, dibuka amplopnya. Berapa isinya? 5 ribuan. Berapa lembar? 40 lembar. 40 lembar 5 ribuan. Dua berapa? Berapa jumlahnya? Kada bisa berhitung berataan ini kampung nih. Ya kah? 40 lembar 5 ribuan. Berapa? 200. Kada bisa berhitung. Ulun ceramah kuak-kuak sejam 200, Bai. Qori 3 juta. Aduh. Makanya Bai, Bai, ulun sampai wahini ampih kada handak lagi baqori. Semalam orang menelpon, "Bib, bawakan qori." Qorinya pindah rumah, kadada. Jauh rumahnya wahini pindah, jar ulun. Padahal kada. Nah, itu kalau diberi rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh, ya kah, sedekahkan. Al Habib Saleh bin Muhsin Al Hamid Tanggul itu, Pak, pemurah banar urang, Bai. Ya, munnya ada tamu datang ke rumahnya diberi makan lawan sidin, Bai. Lawan duitnya. Diberi makan lawan duitnya. Habib Husin bin Abdullah Assegaf, Al Habib Ali bin Ja'far Alaydrus, Malaysia, Batu Pahat. Wah, luar biasa. Nya ada tamu datang ke rumahnya diberi duit lawan sidin. Ha, lawan makan-makannya. Sama kaya ulun, Bai. Ulun di rumah tu munnya ada orang beri duit, ulun julung, Bai, lawan fakir miskin, mun sedikit. Mun banyak ulun simpan ya bener ya. Sayang, Bai, tahu kah? Iya kah? Nah, tuh. Pian kaya itu lah kira-kira. Darapan. Nih, pina lain muhanya berataan ini. Palingnya ada tamu datang ke rumah, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mohon maaf, lalui aja," jar. Buhan sini nih. Iya kah? Jadi kalau kita bisi harta tuh sumbangkan, jangan diulah maksiat. Ya, tuh nang mengundang bala, musibah, ujian itu kita berataan kena akhirnya. Ya kan, rezeki dapat dari rezeki yang halal, tapi kita jalankan ke hal-hal yang dilarang Allah, diulah maksiat, iya nang kada berkah rezeki itu. Kalau sudah kada berkah, usahanya habis, usahanya bangkrut, yang didatangi, kalau sudah bangkrut usahanya, kalau sudah garing, yang datangi hanyar guru lawan ustad lawan habib. Bib, minta banyu, Bib. Ya. Jualan ulun sunyi, Bib. Ya, amunnya rami, jangan ada bacungul lagi. Nah, ada kada? Ada. Di mana, Bib? Muara Kintap. Mbah. Coba manusia sudah. Coba lihat, Pak, di Kalsel tuh, Pak. Kalimantan Selatan. Ya kah? Tuh di Martapura, di mana-mana tuh banjir. Belum tuntung banjir di Martapura, di Jakarta banjir. Banjir. Hei. Hei. Banjir. Ya, pina nganga-nganga kada nyambung beritaan. Lapar berataan buhannya nih. Ulun bae terus terang aja mulai tadi kada sing makanan nasi lagi nah. Sampai sini nah. Munnya pian mungkin sudah makan kanyang di rumah. Ya kan? Han, iyalah. Han, banjir, Pak. Belum tuntung lagi di Martapura, di mana-mana banjir. Barabai belum tuntung. Di Jakarta banjir. Sudahnya nang longsor pian di Majalengka atau Jawa, longsor. Orang beulah rumah hanyar banar bae. Bah, dapatnya haji longsor habis. Habis rata dengan tanah, beres berataan. Allah kalau nak membalikkan manusia ni setumat ja bae. Nang sugih jadi miskin, kawa ja. Nang miskin jadi sugih, kawa ja. Manusia ni kalau sudah kena ujian, cobaan dari Allah, hanyar ingat lawan Allah. Kalau kena penyakit, garing, rajin ke musala, ke masjid. Lagi sehat, kada suah. Adalah? Ada. Di mana, Bib? Muara Kintap. Kalau sudah usahanya bangkrut, ya kah, habis usahanya, hanyar datang ke masjid, hanyar mau ke musala. Ha, lagi sugih kada mau, kadang-kadang mengirim aja. Nah, tukarkan karpet di musala, ih ja, tukarkan kipas angin, tukarkan ini, mic, itu segala macam tukaran. Nang menukarakan kada suah ke masjid, kada suah ke musala. Ada jua nintu bae. Di mana, Bib? Di Muara Kintap. Nah, ini. Kada tahu, munnya ada yang sarik berarti merasa tuh. Ulun kada ngalih. Nah, iya kah? Hati-hati, hati-hati. Ya kah? Nah, hancur, Pak. Hanyar beulah rumah di Majalengka tuh kena dapatnya longsor, habis berataan bae. Ya kah? Di Mandiangin, karamba orang habis. Mandiangin Awang Bangkal, ratusan karamba hanyut, iwak-iwaknya bekunyung ke sana kamari, habis tahambur berataan. Ha, drum-drumnya habis tahambur. Ya lah, ha, datang ke rumah ulun menangis. Bah, menangis kepada ulun datang. Habis sampai karamba ulun. Ada tak lagi, memang utang banyak. Kaya apa ulun bebe nak mengganti yang baru. Nang himung siapa? Paunjunan. Paunjunan nang himung. Jar paunjunan, alhamdulillah, mudahan banjir lagi jar. Kurang ajar banar. Paunjunan ini. Bah, mudahan banjir lagi jar paunjunan. Inya nyaman maunjun dapat iwak banyak. Ha, nintu. Ya kah? Kalau sudah kena ujian, cobaan, hanyar banjir. Wah, di muka rumah landas banar banyu, deras banar. Wah, lalu kisah keluar dari rumah, bang, bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumuran kada suah bang, dapatnya banjir bang. Ada jua. Ha, nintu kanakan bae halus-halus pian lewat muka rumah ulun dapat iwak ganal-ganal. Ganal-ganal dapat iwak tahu kah pian. Hah, mangkat dibuat di dalam baju iwaknya. Noh, boh, baju ganal-ganal iwak. Hei, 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 di mana keolehan jar? Maunjun, Bib, maunjun, Bib. Ya, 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 ya. Kanakan, halus-halus. Ya kan? Kada lawas, ada orang mantari iwak ke rumah ulun bae. Pak. Ini hidup kah mati kah? Kada lawas ada orang bae ke rumah ulun mangantar iwak empat ikung. Pak RT. Pak RT sini, sini Pak RT, sini Pak RT. Ini Pak RT baik orang. Iya. Empat ikung mantar, empat ikung bae mantar iwak ke rumah ulun. Bib, iwak, iwak, iwak. Wah, alhamdulillah. Bib, makasih, jar ulun. Wah, dari mana pian? Ulun dari parak aja sini, Bib. Iya kah? Inggih, inggih aja, Bib. Ulun langsung jawab lah. Menjulung iwak empat ikung. Alhamdulillah, makasih. Bah, pada ulun sangai lagi, Pak. Bah, ulun bersihi iwaknya. Ulun sanga. Munnya kada sanga, ulun goreng. Antara dua tu ja. Jadi sanga dulu, digoreng hanyar. Munnya kada sanga, digoreng, Pak. Pak. Nah, nah. Nganga-nganga berataan. Munnya kada disanga, digoreng, Pak, iwak. Ya kah? Tuntung itu hanyar diubar, dibakar. Dibakar. Dibanam. Ya kah? Makan bae serumahan, kanyang banar, kada kisah lagi. Esoknya orang nang beriwak datang pulang. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam, Bib. Ya Allah, Bib, ulun ni, Bib, handak beriwak pulang lawan pian nah. Tapi kada dapat lagi, Bib, jar. Iya kah, ai ja kada apa-apa jar ulun, mikir aman ja kena lain kali ja kena han. Itu gin, Bib, semalam ulun babah ngalih banar, Bib, maambil, Bib. Babah maambil di mana? Maunjun ulun, Bib. Maunjun di mana jar ulun? Karamba urang jar. Maunjun di karamba urang julungan Habib. Iwak cuntanan di julungan Habib. Untungnya iwaknya sudah dimakan, jakanya kada kaya apa. Tabuang sayang. Untung sudah dimakan. Alhamdulillah kanyang. Hanyar babadah. Mbah. Nah, itu. Nah, yalah, baguslah kaya itulah, kada bagus. Tapi apa? Di balik ujian musibah yang diderita oleh kita umat Rasul sallallahu alaihi wasallam, berarti Allah tu tandanya sayang lawan kita. Iyalah, innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Jika Allah Subhanahu wa taala tu mencintai seorang hamba, maka Allah akan menguji hamba itu. Faman radhiya falahur radha. Kalau nya redha dengan ketentuan ujian yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan redha lawan dirinya. Tapi munnya murka, marah, faman sakhita falahu sakhatu. Kalau nya kada katuju, marah dengan datangnya ujian, cobaan dari Allah, maka Allah akan murka lawan dirinya. Nah, jadi munnya Allah tu kena, mun kita kena musibah, berarti Allah tu sayang lawan kita. Ya kah? Han, ya kan? Di balik kegundahan, kesedihan, ujian, musibah, mungkin itu sebagai penebus dosa bagi kita seberataan. Nah, kuncinya apa, Bib? Tiga. Kuncinya apa, Bib? Tiga. Berapa? Apanya? Apanya? Ya itu, Bang. Tiga. Tiga. Yang pertama apa? Menerima takdir. Ya, menerima tak menerima takdir. Ya kan? Terima takdir tu, Pak, Bu, kada kawa dirubah terkecuali hanya dengan doa kita kepada Allah. Nah, ya takdirnya pian hendak habis, usahanya habis, kesah. Basa ai pulang, mungkin itu membersihkan lawan diri kita. Mungkin ada nang kada baik, ada kita pernah berdusta lawan orang, berjualan misalnya. Mungkin bisa jadi nintu, bisa jadi kita membunguli orang, bisa jadi berjualan manu timbangan, bisa jua timbangannya dibarati, bisa jua dihabiskan dulu, dibersihi. Sadar kada kah manusia? Ya kan? Dengan cara apa, Bib? Menerima takdir, ya kan? Yang kedua apa? Yang kedua yaitu sabar. Nah, orang nang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh ketika kena ujian musibah dari Allah, sabar. Ya kah? Kita ni bukan siapa-siapa, kita ni punya Allah, suatu saat akan kembali kepada Allah. Harta pun kaya itu jua. Harta ni titipan dari Allah, suatu saat akan diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sabar. Yalah, yang ketiga apa? Ikhlas. Ikhlas ketentuan dari Allah. Ikhlas menerima. Dengan adanya ujian cobaan yang diberikan Allah, menerima ikhlas, bah, pahalanya ganal. Ikhlas ini derajat yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlas. Ya kan? Tulak ke sini kah, munnya kada ikhlas, kada dapat pahala. Tulak yang niat-niat hal-hal yang baik, amunnya kada ikhlas, kada dapat pahala. Ya kan? Tulak ke hadir majlis karena dengan satu tujuan, bisa jua. Kada ikhlas. Nah, kenapa? Sumbernya ikhlas itu dari mana, Bib? Dari hati. Innal qulub biyadillah. Hati itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala inna bil jasadi mudghah, idza salahat salahat jasadu kulluh, fa idza fasadat fasadat jasadu kulluh, ala wahyal qalb. Dalam tubuh manusia ini ada segumpal daging. Kalau daging itu baik, maka seluruh tubuh akan baik, akan sempurna. Tapi jika daging ini rusak, maka seluruh tubuh akan hancur. Ala wahyal qalb, daging tadi tidak ada lain adalah hati manusia. Orang dengki, iri, semuanya dari hati. Orang sombong dari hati. Sugih sombong wajar. Miskin sombong, perangutan pulang muha. Ya Allah, sudah miskin sudah, perangutan muha, sombong pulang. Napa nang disombongakan? Iblis gin bejauh. Napa aja setan iblis ini? Han, mun sugih sombong mungkin wajar, tapi kada masuk surga jua, Bapak Ibu. Siapa nang sombong? Iya kan? Sombong karena ilmu. Ada jua itu banyak. Mun diundang-undang orang, amunnya amplopnya kada kandal, kada mau. Ada jua nintu. Iyalah, ya sombong ngarannya tuh. Sombong. La yadkhulul jannah man kanat fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibir. Tidak bakal masuk surga siapa pun itu orangnya kalau di hatinya mempunyai sifat sombong sekecil apa pun. Nah, jangan. Ya kah? Bisi galang hibak napa di tangan, bah, sombong. Pas hilang dicuntan orang, menangis 2 hari kada tuntung. Hilang mas, habis, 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 habis. Hah? Hanyar menangis. Yalah. Nah, kalian jangan sombong, kada boleh. Ya kah? Jadi ulama, jadi kiai, jadi habib, jangan sombong. Jadi pejabat, jadi pamakal, anu, RT, jangan sombong. Ya kah? Ini RT kada, bakal napa, kiai kada, ustad kada, sombong, ya jua sedang berhidup. Jangan. Kada boleh. Nah, coba lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj itu. Ya kan? Nabi berjuang. Apa yang diperjuangkan Rasulullah? Ya, kita seberataan nih umatnya. Apa yang diperjuangkan Nabi Muhammad tentang sholat? Ummati, ummati, ummati as-sholah. Sholat, kata Rasulullah. Iya, ta manusia aja lagi banyak nang kada sembahyang. Sembahyang 50 waktu, Pak, jadi lima waktu. Bayangkan pian. Amunnya sembahyang 50 waktu kaya apa pian? Hanyar keluar di musola bang pulang. Hanyar tuntung sembahyang, keluar di musola bang pulang. Seharian pulang di musola aja. Seharian di masjid ja. Tapi Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam maha pemurah. Ya, Nabi sayang lawan umatnya. Nabi itu kada membebani umatnya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani lawan umatnya terkecuali sesuai dengan kesanggupannya. Sampai Allah pulang bulik, Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau pulang bulik kepada Allah melalui malaikat Jibril. Apa yang diperintahkan? Sholat, sholat, sholat. Banyak aja lagi nang kada sembahyang. Begawi jauh ke mana-mana. Sembahyang, Pak. Ittaqillah haitsuma kunta. Takwalah kamu kepada Allah di mana pun saja kamu berada. Mun urusan sholat, kada ada alasan. Sibuk, kada sibuk. Ya kah? Anakan, yang tuha, apakah, garing kah? Sholat. Terkecuali mati, hanyar disolati. Allah sholli fardha hadzal mayyit arba. Allahu Akbar. Bayangakan munnya pian nang berabah di muka sini kayapa? Kain kapan ditutupi baik. Iya, iya, iya. Hati-hati pian, banyak nganga-nganga gawian nih. Nang ketuju nganga-nganga nih, dengar kan? Mbah, hati-hati pian kena nah. Allah, diangkat orang baik jenazahnya, dibuat dalam luang sorangan di kuburan deh. Iya, iya, iya. Mbah. Mbah, hati-hati pian. Iya kah? Itu punya orang kada sembahyang pian, adabnya luar biasa. Awwalu ma yuhasabu alaihil abdu as-shalah. Pertama kali yang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala kelak di akhirat, salatnya. Wahini ada ajaran salat betamat. Nah, ada kada? Ada. Di mana, Bib? Muara Kintap. Sembahyang betamat, bungul banar hidup. Ya kah, Nabi tu, Pak, Bu, sampai bengkak batisnya sembahyang. Ditegur oleh Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, jangan berhimat-himat sholat. Dosa pian yang lalu akan datang diampuni Allah." Nabi tu kada bisi dosa, maksum sudah Rasulullah. Apa jar Rasulullah? "Ya Aisyah, afala uhibbu an akuna abdan syakura? Bukankah tidak pantas aku ni menjadi hamba Allah yang pandai bersyukur?" Itu Nabi. Umatnya tamat. Cukup dalam hati aja pepe sembahyang ja. Oh, mintu kah? Oh, kalau gini, kalau pian handak sugih, jangan bagawi, lihati aja dah. Berdoa aja, mudahan sugih mudah. Jangan bagawi. Terkecuali malah melihara tuyul, kada tahu. Jangan, ha, jangan bagawi. Munnya handak kanyang, ya kah? Jangan makan, kada usah. Niatkan dalam hati aja. Kawalah. Kawalah. 2 hari pian pucat biru muha. 3 hari ungu. Ya kah? 4 hari abu-abu, 5 hari mati pian. Mbah. Ya. Ha, ini ya, bila manusia ini ngalih, eh. Ya kah? Ini makanya munnya mengaji pina aneh-aneh, gurunya yang diumpati kada jelas, akhirnya kaya itu tuh. Cari sanad yang jelas, cari guru yang jelas, cari habib yang jelas, duduk, cari ilmu, mengaji, jangan sombong. Ulun sudah tuha, habib tuha kah kada kah? Urusan ilmu nih duduk mengaji. Munnya kada bisa bacaan kaya apa? Hah? Tuha sudah, tabuntal-buntal bacaan, gigi tinggal dua. Jadi imam pulang. Bacaan tabuntal-buntal. Usalli fardhu dhuhri salasa rakaatin, zuhur tiga rakaat. Rakaatin mustaqbil. Napa nintu? Aduh. Munnya ada nang kaya itu, kada usah disuruh jadi imam. Kadang-kadang munnya kada disuruh napa? Sarik. Cari musola lain, cari masjid lain. Ya Allah, ya Karim. Ada kada? Ada di mana? Muara Kintabe. Kakanakan munnya bacaannya fasih, suruh jadi imam. Nang tuha munnya kada bisa, mundur. Munnya kada ada lagi, Mang Bib, barang ya. Daripada pre musola. Nah, ini makanya belajar, jangan pernah bosan-bosan. Iya kah? Jangan merasa iyanya. Abah jangan kada bisa tuh, jangan jadi imam, kada usah, mundur, surung nang anum, biar pintar. Mun tuha bacaannya bagus, bagus lagi. Itu, musalli fardha maghribi arba rakaatin mustaqbil kiblati, duhur tiga rakaat, maghrib empat rakaat, terbalik sedikit. Jar makmum, "Wah, harat banar imam ni," jar. "Wah, kada salah jar." Allahu Akbar. Wah, fasih banar. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, jar. Mana ada bacaan nang kaya itu? Ya Allah, ya Karim. Aduh, belajar, belajar, belajar salat, perhatiakan bujur-bujur, ya Allah. Ya kah, Al-Imam Haddad dalam kitabnya Nasihat Diniyah beliau mengatakan orang munnya kada sembahyang ibarat manusia itu, Pak, kada bisi kepala. Pian suah melihat orang datang ke majelis ke rumah pian kada bakapala lah? Ha, suah lah? Kadada, munnya ada kita balalajuan bukah. Itu hantu ngarannya. Ya, pian tahu lah sapi lah, Pak? Sapi tahu lah? Tahu lah? Orang munnya kada katuju ke masjid, kada katuju ke musola, amunnya mati jangan dibawa ke masjid, jangan dibawa ke musola. Mana, Beb, timbai ke sungai jauh-jauh, biar dimakan buaya. Pian tahu lah sapi lah, Pak? Coba sahuti. Sapi tahu kada? Nah, patuh kah? Pian suah melihat sapi ke masjid lah? Suah melihat sapi ke masjid lah? Suah melihat sapi ke musola lah? Hah? Suah kada? Berarti munnya pian kada ke masjid, berarti sama lawan? Nah, iya. Pintar buhannya nih. Dasar bujur jua. Kenapa? Agar kita sadar. Kenapa, Bib? Kita ni handak meninggal dunia, pengen husnul khatimah, pengen masuk surga. Salat barang dijaga. Allah tu kada handak harta lawan kita, kada. Rasulullah kada handak harta lawan kita, kada. Salat dijaga baik-baik. Munnya kita handak maumpati orang-orang soleh kada kawa, Pak. Abah Guru Sekumpul itu sembahyang tahajudnya, ya Allah, kada pati guring sidin bae. Kita kada pati guring, bedom di pos. Itu kita nih tuh. Mun orang soleh kada. Ha, mun kita kada pati guring, bedom di pos. Kerating deng digantung di telinga. Geser lagi, gapitan jemuran habis hibak di muha. Ya Allah, bedom. Kada apa-apa, bagus hiburan bebe. Kada apa-apa, tapi jangan bejudi. Ini bejudi, behimat, taruhan behimat. Yang dimakannya keluarga. Ya kah? Salat kada. Ngalih banar buhannya nih. Ya, bila ada Abah Guru Sekumpul itu, sembahyangnya kaya apa? Kawa lah kita kada kaya sidin? Kada kawa, Pak. Barang kaya cinta lawan sidin, sayang lawan sidin, barang kita ini dapat jua pahala. Tapi umpati jangan cuma sekedar haul, haul, saban tahun haul. Makanan nyumbang haul, ini lagi haul, itu haul. Tapi napa yang diperoleh? Kelakuan nang kada baik, maginnya nang kada baik jua. Tapi yang dibaca kadang yang didengarkan manakib nang baik-baik. Makanya mana orang-orang soleh itu, Pak, inda dzikril auliya tanzilur rahmah. Ketika dibacakan manakibnya menyebabkan turunnya rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa, Bib? Yang dikisahkan itu kebaikan. Udzkuru mahasina mautakum. Sebutlah kebaikan-kebaikan orang yang telah meninggal dunia. Agar kenapa, Bib? Menjadi ibrah, pelajaran buat kita. Oh, kaya itu kah sidin itu. Oh, ibadahnya kaya itu kah? Ngajinya kaya itu kah? Praktekkan dalam kehidupan kita. Jangan cuma maadakan haul-haul saban tahun aja. Praktekkan dalam kehidupan kita. Ya kah? Jangan ibu abah guru tu ngajinya, masya Allah, sidin tu kada sing ampihan. Kita mengaji satumat barang, pahala jua dapat. Pahala orang soleh. Kaya itu. Ini seumur hidup kada suah mengaji. Mengajinya bulan Ramadan banar. Ya, bari buka Al-Quran, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Sadaqallahul azim. Lipat dan atas lemari. Sampai jumpa tahun depan. Aduh. Buan mana, Bib, Muara Kintap? Nah, mengaji maghrib isya tu buka Al-Quran tu nah. Kada kawa saban hari, seminggu sekali barang bae. Ya kah? Mabila, Bib, malam Jumat maghrib isya dibuka baca Al-Quran? Ya kah? Munnya kawa cucul dupa bae. Ya kah? Tapi yang tahu dupa lah, nang basap tu. Tahu lah? Matian kah? Mbah, Landupa tahu lah? Tahu lah? Nah, ini pintar. Yang baasap tuh nah, tuh dupa ngarannya, Pak, Bu. Ya lah, ya lah, Bu. Nah, jadi munnya pian asapnya kurang kencang, misalnya kurang banyak asapnya, rumah pian cucul. Mbah. Cucul, Mbah. Ya, baca Al-Quran gitu. Artinya apa, Bib? Ada manfaatnya, ada hikmahnya kita mengadakan hal. Itu, ya kan? Setiap tahun nang dibaca munnya Isra Mi'raj pasti tentang sholat, tapi kada pernah terbuka hati kita untuk sembahyang sholat. Bebinian, mun sudah pengantenan pian, ya Allah, seharian kada sembahyang. Kenapa, Bib? Make up kalau pina luntur. Nah, bebinian itu jangan, kalau sholat, urusan sholat tuh utamakan dalam hidup kita, Bu ai. Handak selamat dunia akhirat. Coba lihat Mekah Madinah tuh. Kenapa jadi berkah? Ketika mendengar bunyi bang, toko tutupan seberataan. Sholat yang diperhatikan. Lah, kesempatan buat kita nih. Ya kan? Kada mungkin kita nih bisa hidup selawas-lawas, kada mungkin jua. Bisa jua mungkin kita nih besok meninggal dunia, ataupun lusa, bulan depan, tahun depan. Bisa aja. Ya kan? Jadikan tempat ini tempat yang bisa merubah kita menjadi orang yang lebih baik lagi. Karena ini peringatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita. Amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala meluaskan rezeki kita. Amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat-hajat kita. Amin. Semoga bala, ujian, musibah dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan insya Allah kita dipanjangkan umur sampai ke bulan-bulan suci Ramadan yang akan datang. Amin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allah, ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, ya Allah, dan sampaikan kami bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.